Бүгүн биһиги үгүс дьиэ кэргэни долгутар оҕоломмот буолуу боппуруоһун тула кэпсэтэбит. Аан дойдудааҕы доруобуйа харыстабылын тэрилтэтин чинчийиитинэн 15% дьиэ кэргэн кыайан оҕоломмот кыһалҕаны көрсөр эбит. Бу сүрүн төрүөтүнэн киһи сааһа, туох аһы аһыыра, хайдах олоҕунан олороро уонна дьарҕа ыарыылар буолаллар эбит. Бу туһунан биһиги сиһилии ыалдьыппын кытта кэпсэтэбин. Ыалдьытым Дьокуускайдааҕы иккис нүөмэрдээх балыыһа акушер-гинеколога Марта Алексеевна Михайлова. Марта Алексеевна, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Оҕоломмот буолуу диэн өйдөбүлэ тугуй? Медицина бу ыарыыны хайдах быһаарарый? Онтон холобур икки туох да кыыстаах уол ыал буоланнар оҕо төрүтүөхтээхтэр батта. Кинилэр холобур бииргэ олорон бардахтарына биир сыл иһигэр холобур оҕо үөскээбэтэҕинэ ол холобур харыстанар туох да көрүҥү туттубатах буоллахтарына биир сыл оҕо үөскээбэтэҕинэ ол оҕо үөскээбэтэх диэн диагноз туруоруохха сөп уонна холобур обследование барыахтарын наада. Бу ыарыы үксүгэр дьахтарга эрэ баар дуу эбэтэр эр киһиэхэ эмиэ туруораллар дуу? Оҕоломмот буолуу холобур туох диэхпиний бүөһүн бырыһына дьахтартан дэнэр холобур статистика быһыытынан да 25-30 бырыһыана эр киһиттэн диэн уонна хаалбыт бырыһыана икки икки өттүттэн буолар. Биричиинэ биричиинэ элбэх араас ол иһин былаанна холобур биһиэхэ кэлэннэр кинилэр толору чинчийиини барыахтарын наада. Онтон биричиинэлэргэ ити төрүөттэргэ киириэххэ туохтан сылтаан бу маннык түмүк буоларый? Төрүөттэ диэн бастатан туран тымныйыы. Биһиги буоллаҕына тымныы сиргэ олоробут. Ордук биһиэхэ туох диэхпиний ити элбэх диэххэ дуу. Тымныы сиргэ олорор буоламмыт, холобур кыыс оҕо улаатар кэмигэр да чараастык сылдьар, биһи кинини харыстаан туппатах, кинини бэйэтин харыстанарга, ичигэстик таҥнарга, сөптөөхтүк таҥнарга, таҥнан хаптан сылдьарга үөрэппэтэх буоллахпытына, түргэнник тымныйаларбыт да. Урукку кэмҥэ холобур туох муода буолар этэ, истэри көстө сылдьар да, ыстааннары кылгас атахтары көстө сылдьар да, чараастык таҥнааһын наһаа элбэх ходул оҥорбута. Холобур, ити көлүөнэ оҕолорго ити ити проблема наһаа улахан. Тымныйыы. Уонна буоллаҕына туох инфекция. Иккиэн олорон бардахтарына бэйэ-бэйэлэригэр ханнык холобур биһиги наһаа элбэх инфекцияны дьаһайдьабыт. Батта. Онно бааллар холобур туох диэннэр передающийся половым путем диэн. Сыстыганнаах. Сыстыганнаах. Иккиэн чугас сыстахтарына бэйэ-бэйэлэр бэрсэллэр. Онно буллаҕына заболевание, передающееся половым путем диэн холобур көрдөрүнэр тохтор буолахта 12 көрүҥү быһаараллар да. Онтон элбэх буолуон сөп. Кинилэр буоллаҕына организмҥа сылдьаннар ити тымныйыы төрүөтэ буолаллар уонна буоллаҕына ордук туох оттон воспаление диэн тугуй Тымныйыы. Тымныйыы, тымныйыы уон биһиэннэри уонна көрдөрбөттөр. Көрдөрбөттөр. Эрдэ сылла профилактически туохта биһиэхэ кэлэн эмтэммэттэр. Ол туһугар били олохсуйалар. Олохсуйан хааллаҕына, холобур, турбалардаах, холобур, ис органҥа киирдэххэ, матка баар икки турбалаах. Ол икки турбалар холобур сыстаһан, бэйэ-бэйэлэр сыстаһан хааланнар, бу сперматозоид ааспат буолан хаалар. Итинник холобур трубная бесплодие диэн наһаа элбэх. Сөп. Онтон өссө тохтоон бардахха гормональное нарушение диэн. Эмиэ төрүт. Төрүт. Гормональное нарушение буолла, оттон кыыс, уол буоланнар тус-туһунан гормоннаахтар. Яичниктар, яичкалар туохтууллар да хитэн-хотон ити менструациялаан киирэн бардахтарына айдар онно буллаанна биһиэхэ холобур гормоннар саха сиригэр туохтахпыный хойут айдабыт. Бэйэбит аһылыкпытыттан, туохпутуттан тутулуктаахпыт уонна буоллаанна женскай гормон аҕыйах оҕус буолар да. Оннук эмиэ буолан сөп. Уонна буоллаҕына холобур туохтан баттаха бу гормон буоллаҕына мэйигэ сынтырдах. Онон туохтар халайыллар да, холобур халайан ый аайы холобур кыыс оҕо хитэн-хотон бардаҕына ый аайы киниэхэ гормональнай туох хамсааһын барар дии, цикличнай туох барар. Онтугар холобур центральная генеза диэн буолар. Ол мэйиитигэр ол центр туохха туора холобур туох тиханы мэйиитигэр травмалаах буоллаҕына мэйиитигэр искэннээх буоллаҕына, эмиэ тымныйыылаах буоллаҕына, ити орган туохтаабыт буоллаҕына эмиэ кэһиллии буолуон сөп да. Яичнига тымныйбыт буоллаҕына кэһиллии буолар, гормональное нарушение буолар. Араас. Уонна өссө мин этим этэ гормональное нарушение сыыһа аһыырбытыттан буолар. Ол кэннэ өссө холобур эти алиментарнай сыыһа аһааттан аччыктаан ырган хитэри үчүгэйдик толору аһылыгы биэрбэккэлэр ыраннар ол именно яичникка туохха гормон аҕыйан хаалар эбэтэр наоборот ити уолаттарбыт пиво пиво истээхтэр онно буоллаҕына эмиэ кинилэргэ гормональное нарушение буолар вот ол өссө оттон малоподвижный сидячий образ жизни диэбит курдук да эмиэ төрүт мэһэй буолуон сөп эбит холобур эмис буоллаҕына ити туох бесплодие буолуон сөп причина ырган буоллаҕына бесплодие буолуон сөп причина холобур итигирдик искэннэр араас искэннэр искэннэр урут холобур саастаах дьоннорго баар буолар буоллахта билигин наһаа эдэр даже кыра оҕолорго баар буолла дии ити биһиги төрүүр органнарбытыгар искэн таҕыстаҕына эмиэ причина буолар. Үгүс төрүөт оччоҕуна биһиги бу регионнааҕы ураты спецификабыт эбит. Тымныы региоҥҥа олорорбут оннук эбит, дьайар эбит. Онтон эр киһи, эр киһиэхэ туох төрүөттэр баалларый? Кыайан оҕону оҥорбот буолуу. Это мин эти эппитим курдук оруону кинилэргэ туох гормональнай нарушение итиннэ буоллаҕына сперматын качествота. Бу сперматын качествотыгар мин киириэм этэ туох диэн бэйэм эбии туох диетолог нутрициолог буолабын. Инникинэн буоллаҕына холобур манныгы кэпсиим да сперма кып-кыра үөн дии. Кини элбэх баай миллион триллион организмга кыыс организмыгар киирэн дьэ хамсаан имсээн туох булар дии яичниканы. Онтон биирэ эрэ тэһэ көтөр дии холобур ол тэһэ көтөрүгэр тумустаах. Холобур эр эр киһи дьоннор бу кальцийдары тиийбэт буоллаҕына ол тумуга хып-хымнаас буоллаҕына бу тугу кыайан тэспэт. Итинник причина эмиэ буолан сөп. Просто элементарно бу киһи кальций тиийбэт. Бу тумуга хымнаас буолан тэһэ көппөт диэн курдук. Ол аата эр киһи доруобуйатын көрүнэрин таһынан аһылыгын эмиэ көрүнүөн наада эбит. Мин холобур бу туох икки идэлээх буоларым быһыытынан бесплодиены холобур олох аһылыктарын көннөрүнүөхтэрин наада диибин. Аны туран ити эр киһи оҕо сааһыгар сылдьан ыарыы ыарыыга хаптар сылдьыбыт буоллаҕына да эмиэ ол охсор диэн этэллэр. Ити сөп дуу, сыыһа дуу? Так, уол оҕолорбутугар билигин туох диэн бар дии? Памперс. Аха, билиҥҥи оҕолорго ити памперс үөдүйүөҕүттэн уол уол оҕоҕо дьиҥинэн уһуннук киэҥник кэтэрдиллиэ суохтаах. Тоҕо диэтэххэ айылҕа бу туоҕун яичкатын таһырдьа таһааран турар. Ол аата температурата кинини тымныы буолуохтаах. Онтон памперска сырыттаҕына. Оргуйа сылдьар Оргуйа буолла, сылдьар. кутуйа сылдьар. Бу билиҥҥи кэнники көлүөнэ оҕолорго ол причина буолуон сөп. Именно ол сперматын качествотыгар, ол яичнигын хайдыытыгар дьайыыта. Онон былаанна итиннэ ийэлэр, эбээлэр көрүөхтэрин наада. Онтон свинка инфекционка инфекционный ыарыы эмиэ дьайар Эмиэ дьайын сөп. Ну, аҕыйах бырайым. Аны профилактический прививка ылаллар диэн. Оҕоломмот буолуу сааһыттан аны тутулуктаах дуу холобура? Сааһыттан эмиэ тутулуктаах, потому что билигин оттон сааһыран баран төрүүр туох Холобур элбэх. Элбэх, холобура элбэх көрүнэр туохтуур буоллахтарына. Ол гынан баран баллаанна кыыс баллаанна фолликуллаах диэн холобур. Онто төрүүрүгэр ахсаана определенный ахсааннаах төрүүр. Онтон ыйданара кэлэн бардаҕына хас ый аайы хитэр бэлэмнэнэр. Онто били беременнай буолбатаҕына туохтан хаалар дии тэстэн уже үтэр буоллаа дии. Оннук ахсаана бile аҕыйаан иһэр. Онтон былаанна холобур элбэхтик төрүүр дьахтар сохраняет туох диэн молодость диэбит курдук да үйэтэ уһун курдук буолар. Аны буоллаана ол тубутугар эмиэ холобур образ жизни эмиэ дьайар. Табахтааһыннара вредные привычки ордук дьайар. Тоойдаххына төһөннөн эрдэттэн табахтыыллар бу именно яичниктарыгар дьайар никотин. Дьайдаҕына холобур оҕо хаамай бастаан үс көрүгэр бастаан туга кыыһа уола чоккай биллибэт. Онон иккиэннэрэ баар курдук буолар. Онтон постепенно били арахсыы кэлэр буоллаа дии кыыһа уола биллэр диэбит үс ыйыттан ыйынча арыы маннык туохтаан барар да. Онтон беременнэй холобур ийэтэ сылдьан ол иһигэр сылдьар кэмигэр ол именно половой органнара дьайар кэмигэр туох эрэ ыарыйдын эбэтэр температуралаатын да эбэтэр туох эрэ химическай тугу эрэ дьиэти кырааскалаатын да или ханна эрэ вредный туохтаах үлэлиир буоллун да бу оҕотугар дьайын сөп буоллаҕа дии. Ол иһин былаана ити внутриутробнай эмиэ хат буолан бу ийэ кини төһөлөөх төһө аһыырыттан харыстыырыттан бу инники оҕотун доруобуйата олох ууруллар буолар. Саамай оттон сүрүн боппуруос буолуо мин саныахпар оттон бу оҕоломмот буолуу эмтэнэр дуо диэн медицинабыт кыайда дуо диэн Билиҥҥи кэмҥэ медицина холобур туох диэхэ кыайан, потому что биһиэхэ бэйэбитигэр республикабытыгар центрдаахпыт дии. Эрдэ кэлэн көрдөрүнэн, эмтэнэн, онон туохтуктарынан да дьаныардаахтык дьарыктаныахтарын наада. Потому что кэлэн биирдэ көрдөрөллөр, эмтэнэллэр, уонна бүтэ ааҕаллар диэбит курдук да. Оннук буолбат, олох поэтапно биһиэнэ барар, сразу учуоккалабыт, учуоккалан обследуйдаан киирэн барабыт, поэтапно маннык ааһабыт, ону тулуурдара тиийбэт. Ол аата бу олох чахчы оҕолонобун дуоһуохту диэн били улахан сыал сорук туруорбаттар. Онтон оннук сыдьаан уонна дьэ кэлэн баран сразу оҕолонон курдук саныыллар. А так воспаление эти тымныйылары дьаныһан үксүлэрэ хроническай буллаа хаһааҥҥыттан тымныйан ол иһин өр эмтэниэхтэрин наада. Өр эмтэннэхтэринэ кыаллар. Аны билигин буллаанна эко биһиэхэ хайдан турар, хайдах баар табыллар. Только очередтаах эрэ. Бесплотный пара элбэн очередтаах. Марта Алексеевна мин маннык биир интэриэһинэй боппуруостаахпын. Эмиэ холобура бу урукку көлүөнэни уонна билиҥҥи көлүөнэ ыччаты эбэтэр тобу дьиэ кэргэттэри сыаналаан, араҥалаан көрдөххүнэ, араҥалаан көрдөххүнэ доруобуйатыгар кыһаллар уонна бу доруобуйа доруобай оҕону төрөтүөн баҕарар, баҕалаах дьиэ кэргэттэр элбээтилэр дуо диэн. Холобура, урут ча кыайан оҕоломмотум, оҕоломмотум. Хуох даҕаны суох. Оннотон ол кэмҥэ үрдүкү медицина да хуох буллаҕа дии. Билигин былаан ити барыта баар, ити ЭКО даҕаны баар, искусственнай буоһатыы да үөскээһин, үөскэтии. Туох дии саныыгыный? Оттон мин хэбискэ кэминэһэ быраас буоллаам диһэп. Тэньиканан көлүөнэлэр араас биһиги хэбискэ кэмигэр профилактическай үлэ элбэх буолар этэ. Эрдэ күһүн саас битэмииннээһин, туох иһин профилактическай үлэ наһаа элбэх буолар этэ. Онтон кэлин хатарыйан барбытын кэннэ тоҕуһун сылларга ити мин чувствую туохтуубун онно олох кыайан профилактическай үлэ ыытыллыбат буолбута дьоннорбут бары туох диэхпиний оттон кыһалҕа элбээн бэйэлэригэр бириэмэ уурбат буолбуттара ол ол кэмҥэ тоҕуон сылларга пиибэни олохтуох курдук утах курдук телевизорга рекламалыыр ол көлүөнэ оҕолор билиҥҥэ дылы пиво табах тута сылдьаллар ол уже үтүөрдэннэрин таххыбыт дьоннор диэбит курдук да мин бэйэм элбэх оҕолордоохпунан итини барытын билэбин онтон холобур беременнэй буолан кэлэн бараннар табахтыы табахтыы сылдьыбыт ийэ хайдах доруобай оҕону төрөтүй табахтыы сылдьар аҕаттан төрүүр оҕо доруобуйата иһин бир мөлтөх буолар диэбит курдук дии ону буоллааны холтолаабаттар үөрүөм иһин бу кэлиҥҥи көлүөнэ 2000 сылтан да холобур доруобай буолуу инники тутуллар буолан кинилэр үчүгэй баайы туох оҕолору эрдэттэн бэйэлэрин көрүнэр кыһаллар көлүөнэ бар буолбутуттан мин наһаа астынабын үөрэбин кинилэр кэлэллэр көрдөрөллөр но ити көлүөнэтиттэн эмиэ эрдэ холобур оҕолонуон баҕалаахтар бу мин биир сыл оҕоломмотум онтон эрэ көрдөрөн хаалыахтаахтар кинилэр бу хас биир эдэр кыыс эдэр уол доруобуйатын эрдэттэн көрүнэргэ биһиги төрөппүттэр үөрүйэх ууруохтаахпыт оҕо сааһыттан. Кинилэр кэргэн таххыахтарын иннинэ доруобуйаларын туругун билиэхтээхтэр, көрдөрүнүөхтээхтэр, барытын сиһилии. Ону биһиэхэ хайдах гынабытый? Кэлэн беременнэй буоллубут, турабыт, дьэ онно обследуйданан бардахпытына ыарыыбыт тахсан кэлэллэр. Хотя бы кырата кэргэн таҕыстым, сразу тиийэн доруобуйатын көрүнүөхтээх. Холобур, боростуой анемия дии. Наһаа элбэх. Ити наһаа боростуой аһылыгынан уонна битэмиининэн сразу киһи эмтиирэ. Ону, ону буллаанна анемия, наһаа улахан анемиялаахтар диэн кэлэллэр. Олох көрүммэппит, бэйэбитин суолталаммаппыт, суолталаабаппыт, үөрүйэхпит суох. Ол хомолтолоох. Мин онно хомойорум диэн бу эр дьоннорбутуттан. Эр дьоннорбут олох инопланетянин курдуктар. Туох да сыһыана суох дьон курдуктар. Кыыс барахсан туохха кэлэн учуокка турар, интэриэһиргээччи аҕыйах. Бу кэнники көлүөнэ арый били совместные парные роды диэн кыттыһар буолла. Ол иннинэ пахыы хайа Аны буллан тохтуун хайа оттон совместный бараат диэтэхпитинэ олох буолбаттар диэн буолар. Бу көрүү эппиэтинэси ылыһуох дии. Онон буллааны мин оттон ити эр дьоннорбутугар этиэм этэ бэйэҕит аны доруобуйаларгыттан кинилиттэн биһи аҕыйах анализ көрдүүбүт. Онтуктарын да туттараллар аҕыйах туох диэн аны бу бесплодный паара туох кэлэр кыыс көрдөрүнэ кэлэр онно биһиги эр киһи кинини эмиэ билиэхтээхпит киниттэн уруулук ону спермограмма требуйдуубут дьэ онтубут дьэ кэлэрэ аҕыс эрэйинэн аҕыс эрэйинэн диэбит курдук онон былаанна баҕарыам этэ бу эдэр дьоннор эппитинэһи ылар үгэр буолалларын. Тоҕо диэтэххинэ, кинилэр оҕолоро, кинилэр буоллаа дии. Онно буоллаҕына бу эппитинэһи иккиэн үһүгүөхтээхтэр. Икки киһи эппиэтинэһэ буоллаҕа дии. Икки киһи эппиэтинэһэ. Сөп. Онтон ити битэмииннэри этэн аһардын эн оччотугар бу биһи Эрдэтинэ итинник ыарыы булбатын туһугар сэрэтэрин сэрэтэ сылдьан ханнык аһы аһыахтаахпытый, ханнык битэмиини иһиэхтээхпитий? Билигин туох үрдээх туох диэн мода. Билигин туохха көр аһылык арааһа туох арааһа диэн. Ону сөпкө ааһан диэн. Сөпкө ааһан диэн онтон холобур эмиэ араастаах буоллаҕа диэбит да. Бу оҕуру дойду или омуктуу аһыыр аһылыга биһиэнэ барыта тустуһунаннар. Онон хөпкө аһааһын диэн у каждого по-разному индивидуально диэбит курдук да. Ол гынан баран саамай барыларыгар тиийэр сбалансированное рациональное питание диэн. Ол аата холобур биһи организммытыгар 117 араас эттик күн аайы витамин наада буоллаҕына Ол минералбыт, ол витаминнэрбит араастара, ол белокпут, ол углеводпут, ол жирбит, ону буоллаҕына барытын туохтуурга барыта балансированный. Ортотунан, туоҕунан норма барытыгар холобур бачча наада, итиччэ наада диэн оһоруллар. Ону оттон тутуһа үөрэннэхпитинэ биһиги эппит хиирбит чэгиэн буолар. Өскөтүн бу икки наһаа эппиэтинэстээх эр киһи, дьахтар бииргэ буоллулар, оҕолонуохтарын баҕардылар. Онтон бу чинчийии түмүгүнэн арай резус фактордара араас-араас буоллун сөп түбэспэт. Оннук түгэҥҥэ тугу сүбэлигитий? Холобур икки бар. Рез положительный, рез отрицательный. Ону кэллилэр да биһи чисто баралыгар ылабыт. Онтон кыыска резус отрицательный буоллаҕына, биһиги кэргэнин аналиһын туттаттарабыт. Кэргэнин аналиһа резус отрицательный буоллаҕына, нормально. Онтон резус положительный буоллаҕына, биир оҕобут улааттар, умаран биһиги профилактический определенный срокка вакцина биэрэбит. Онон кутталаһыах. Уонна Ото оҕо ийэ иһигэр сылдьар кэмигэр буллаҕа да, дии. уонна самай туох кутталлаах бу холобур резус отрицательный кыз аборт оҥоттороро кутталлаах. Аборт оҥотторбокко төрүөхтээх оччону киниэхэ доруобай оҕо төрүүр бырайына үрдүк. Үрдүк. Онтон бу төрүөн иннинэ аборт оҥоттордоҕуна бу кэлин оҕолотугар ыарыһах конфликтнай оҕо төрүөн сөп. Биһиги билигин оттон аныгы тэтимнээх үйэҕэ олорон хас биирдии киһи эр киһи даҕаны дьахтар олох күннэтэ стресс дьайыытыгар сылдьабыт. Бу уйулҕаҕа кыһалҕалаах буолуу, баттатыы игин төһө дьайарый оҕолонууга? Мин бэйэм опыппыттан холобур бу стресс наһаа дьайар. Холобур, ити оҕоломмот буолуу биричиинэтин быһаардыбыт эттиэбиттииникигэ. Но холобур, барытын оҥордулар, туга да табыллыбат буоллаҕына, мин тугу көрөбүн? Эн оҕолону куттанар быһыылааххын диэн. Ол аата искэр маннык ыгыллыы ыгым буола сылдьаллар, хам туттара сылдьаллар уонна бу уйулҕаттан холобур кини бэйэтин иһигэр холобур төрүүрүн туох эрэ туохтан куттанар буоллаҕына оччоҕуна эмиэ оҕо үөскээмин сөп. Барыта маннык кыараан туохтаан сылдьар буоллаа кыаран. Холобур, воспалениеттан холобур көмөйөр ыйдаах хайдах булар кытарар, улаатар. Батта уонна уу иһэргэ даҕаны били ас барара да кыараан хаалар ыалдьар дии. Холобур, кып-кыра турба иһигэр эмиэ воспаление итинник буолар. Онтон буоллаҕына бу стресскэ просто били хам тутан кэһэр. Букатын синньиир буолар. Олох синньээн хаалар. Аха. Оннук турукка кыайан Көрдөххө даҕаны олох барыта маннык ыгыллан баһыйдьахтыыллар. Кыргыттар наһаа билигин наһаа элбээтэ бу олохпут ходула наһаа охсон эрэр. Куттал барыта. Ол куттал эмиэ дьайан сөп. Марта Алексеевна бу былааннанан туран оҕолонуон баҕарар дьиэ кэргэттэргэ туох баҕа санааҕын этиэн этэй? Оҕолонору эрдэттэн былаанныахха наада. Вообще бу туох сааскытын иһиттигит, уже былааҥҥа киллэриллэр, мин бачча оҕолонуохтаахпын диэн холобурда. Оҕолор кардаларыгар төрөөн баран сынньана түһүөхтээхтэр. Икки, үс сыл, хотя бы биир сыл да. Бу бастакы оҕоҕо барытын биэрдэҕэ тиийэ, онтон восстанови гынаммын биирдэ иккис оҕотугун былааннаныахта. Барыта былаанынан оҥоһуллуннаҕына доруобай олох бэйэ ыччаттарын төрөтөллөр. Уонна мин эппитим курдук былааннанан эрдэттэн 6-3 ыйыныттан битэмииннэнэн ыарыыларын көрүнэн табаахтыыр иһэр буоллахтарын онтуктарын тохтотон организмнарын дэлби ыраастаан бэйэлэрин өттүттэн бу оҕоҕо куһаҕан дьайыыны максимально кыччатаатыктахтар. Ону кыччаттахтарына доруобуйаҕа төрүүр. Марта Алексеевна бу уустук хайысхаҕа кэлэн бэйэн үлэн опытыттан үллэстибиккэр махтал, үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабын, элбэх дьиэ кэргэттэр оттон маннык кыһалҕалары көрсүбэтиннэр. Оннук. Оҕолонуом этэ диэн бу баҕа санаа эрэ буолбакка, хас биирдии киһи бэйэтин ууһун салгыырга дьулуура буолар. Оннуттан доруобай киһи тугу барытын ситиһэр дииллэр, онон доруобай туруктаах сылдьан, доруобай оҕону төрөтөргө кыһаллыахха, сэрэтии ньымалара эмтэнииттэн ордук дииллэр, онон доруобуйатын харыстанын, этэҥҥэ уолун көрсүөххэ диэри.